Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Cirque du Soleil. Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Cirque du Soleil. All I'm saying is this: we should believe in ourselves. If a victory na all of us victory, it shows that wherever you are coming from, with that push, you can become who you want to be if you believe it. Believe in yourself. If you no dey think say you get story o, when they talk, I born to poverty. If you hear people's story, you no get story. Or this one wey you dey shout, "Hey, who I be? Who I be?" Na Lagos, na you fit do this. "Who I be?" They go dey pity you. Go Abuja, "Who I be? Who I be?" Like, if you try am for Warri, na Warri they know you reach house. You go just shout, "Who I be?" They go remind you, "Efe Ajaba." So as the thing dey work for Lagos, so hand here, no carry go Warri. Just dey shout, "Poverty, the street, the this, is that." My brother, if you hear people's story, even me wey stand there, if you hear my story, they no tell you say Ali Baba house, I go chop dog food. Hungry beat me, beat me, dog food call the scent, I chop am. There they shout, "Who I be? Who I be? Who I be? Who I be? Who I be?" You no dey hear Timaya wey dey talk say e dey sell plantain? You don hear people's story. You dey una even get house. You dey shout. When I was born in one room, 12 for one room, 12. Rain dey fall like this. My papa go wake us and mama go wake us. We dey take bucket, dey bail water for inside this thing. Zinc dey leak. But I told myself that I will broke that yoke of poverty in my family. No dey shout who I be again, or you be Efe with 25 million. Oh, shut up, oh. Make I leave you there. You be Warri boy, you represent. One love, ladies and gentlemen. I love you all. Respect you all. Believe in yourself. People dey always tell me, "I go die. Change your name. Change your name." If I wan even change my name, B must dey, because I know say one day it is what you believe that come your way. The way God call some pastors, na so Abuja, Aso Rock dey call me. So for me to achieve that dream, I need to change my name so that B go dey. Because I don study am. For you to be a successful president in the world, B need to dey your name. Think am na. I don do all my research. For you to be a successful president in the world, B get to dey your name. If B no dey your name, either they kill you or you die for power. No, I go prove am to you. Let us check America, for example. America 35th president, B no dey name. Na make they kill am for power. His name na John F. Kennedy. B no dey name, they kill am. Another one take over. B dey name. His name na Lyndon B. Johnson. B dey there. Another one come take over. B dey name. His name na George H.W. Bush. Check am. B dey there. Bush. Another one come take over again. B dey there. Bill Clinton. B dey there. Na make dem no fit kill am. Another one come take power again. Now, H don comot now. E come be George W. Bush. B dey there. The another one come take over power again because e know the importance of B. E come get two B. E name na Barack Obama. Even if vice president get B, B dey there, Joe Biden. America sef, mo leave America, go to England, the Queen. The first Virgin Queen, B dey her name, Queen Elizabeth. Even her mama name, B dey there, Anne Boleyn. The place wey dem for even crown her to be queen, B dey there, Westminster Abbey. Nigeria first prime minister, B dey name, Abubakar Tafawa Balewa, B dey there. Another person come take over power, B no dey name. Na make dem kill am for power. Him name na Johnson Aguiyi Ironsi, no B for him name. He die. Another one come take over power, B dey name. Him name na Yakubu Gowon, B dey there. Another one come take over power, B no dey name. Na make dem kill am. Him name na Ramat Murtala Mohammed. B no dey name, dem kill am. Another one come take over power. Be the name. Na make dem no fit kill am. E name na Olusegun Obasanjo. After Obasanjo come take over power, dem no fit kill am because B dey. Another one just take over power and B no dey name. E name na Shehu Shagari. B no dey name. Buhari just come, e just shout am. Say, "My friend, leave there, you no get B." E say, "Sorry, don't touch me." E just comot. Dem come dey fear say Buhari get one B. And the next man too, e get one B. Dem come look am say dem take their two B, take put together, dem fit do two tenure. Because the power of your B na im determine the tenure wey you dey do. Na Ibrahim Babangida just shout for am say, "Leave there, your B no strong." Na Babangida come with four B. Ibrahim Badamasi Babangida. After Babangida don rule, dem come dey fear say Babangida B too many. That im four B so, e fit take am take rule for 16 years. After Babangida come do two tenure finish, which is 8 years. When IBB wan comot, e come let Nigeria know say im B still remain two. E come abbreviate the name to IBB. When Babangida dey comot, the person wey e think say go win na Bashir Tofa, and im running mate na Sylvester Ugoh. And the person wey dey follow Bashir Tofa dey contest na MKO Abiola. Abiola know say na one B na im get. Na im come go carry im running mate, Babagana Kingibe. Na dem look say if Abiola borrow B from Babagana Kingibe, if dem add am together, dem go do 16 years. Dem no fit wait. This guy come take over power and B no dey name. Im name na Ernest Shonekan. E no fear without B. Na Abacha just come from nowhere. Say, "My friend, you no get B. Leave there." Na e say, "Don't touch me." Abacha just take over power. Abacha get one B. E for fit just take im one B, take do one tenure, which is 4 years. E dey wan do 5 years, na dem give am apple. E close the eye, e go. When Abacha die, na the army highest ranking officer then, na im for fit take over power. Im name na Jeremiah Useni. And the chief security officer, El Mustapha. Dem come dey fear because B no dey their name. Abdulsalami Abubakar get many B with confidence. E just come take power because Nigeria need a democratic government. Dem come dey find who dem go take. And dem need somebody wey e get many B, wey e go fit cover Abdulsalami Abubakar B. Dem come dey think who dem go fit carry. All the people wey dem see, all of dem get one one B, dem no get experience. Na dem come go carry Olusegun Obasanjo because e don rule before, e get experience. But Baba na very wise man. Obasanjo too wise. E know say na one B e get o, and that one B na for one tenure. Na e go carry Atiku Abubakar. When Baba don use im one B finish, na e come go meet Atiku. E say, "Ati, Ati T, you know say I promise Nigeria some things wey I never do o. Abeg, borrow me your B. Make I take two second tenure so that I go fit complete the thing." Na Atiku say, "Take," e give am. When Baba use Atiku one B finish, na e go meet am again. E say, "Ati, Ati Bubu, give me your last B, make I take do third tenure." Na Atiku tell am say, "Me sef, I need the B." That time when dem dey quarrel, na B dem dey drag o. When Atiku no gree give Baba the bill, Baba for fit give power to two people wey e dey close to am, Peter Odili and Donald Duke. But two of them, dem no get bill. Yar'Adua just take over power, no bill, e die. But right now, this is the first time we are having a president who is running the affairs of this country. I am very proud to say it because that man is from Niger Delta. That man name na Doctor Goodluck Ebele Jonathan. But my fear now be say na one bill na Jonathan get o. Na make am go pick Malam Sambo. If dem put am together, na be two bill. But my own fear now be say for 2015 election, Malam Sambo go gree borrow am the bill, or he go talk say he need the bill too, like Atiku. Make una put am together to work well. I no wan hear quarrel. So either you are a Christian or Muslim, pray for Nigeria. Pray for Goodluck. Because all Nigeria need right now is bring luck. Oh, man. Look at Two-Face Idibia. Na only one bill e get, Two-Face Idibia. Because of the fundamental role he has played in the music industry, na only people na just put 2Baba. Look at the ex-president. Because of the role wey e don play for this country, na make dem put Baba join im name. Some sef dey call am Baba Iyabo. So e get many bill now. To tell you the importance of bill, na make Buhari go pick Tunde Bakare for this last election. Because Buhari don use the bill before. E bin wan use Tunde Bakare bill. To tell you how important bill dey, check the former governor of Lagos State. Im name na Bola Tinubu. E no need to borrow bill to become a president because two bill don already dey im name. Bola Tinubu. See the current governor now of Lagos State. E know the importance of bill. Im name na Tunde Fashola. Because e know the importance of bill, na make am put Baba Tunde Fashola. Then another governor that I'm seeing sitting close to the governor of Delta State is the governor of Gombe State. Im name na Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo. Na two bill na e get o. Oga, presidency is not far from you. That is why I dey tell my governor, Doctor Emmanuel Uduaghan, if you know you want to be the president of this country, make sure say by now, put bill for your name. Change your name from Doctor Emmanuel Uduaghan to Doctor Emmanuel Buagha. Wetin dey take? Why dey do for there? Put bill for there. Buagha. Oga, I dey tell you that from my heart. From today, your name is now Doctor Emmanuel Blessing Buagha. Wetin dey take? Why dey do for there? Now see the governor of Edo State, Adams Oshiomhole. Oga, I know say no be governor your mission for wan end. He know say mission no go end for governor because the people are already calling him. See him name now, Adams Oshiomhole. He know say the name Mole no dey important to am. He don change the name now to Osho Baba. So check yourself. If you know say bill no dey your name now, and you wan become the president of this country, find where put bill now for your name now. Put bill, because that is the code. That is the secret. All of them now don know the importance of bill. All of them dey drag bill, bill for their name now. One day, we fit just sleep, wake up. You go just see am. You just see one poster wey dem go just write, "Vote Babalawo for president." Oh shit. Oh, Tay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like Circus Soleil. Oh shit. Oh, Tay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like Circus Soleil. Welcome to First View Luxury Hotel. At First View Luxury Hotel, we offer excellent service. Our rooms have all the necessary facilities to make your stay comfortable and memorable. You will also have access to internet service, breakfast, 24-hour power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charge. So what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishile off Raji Rasaki Road, First Estate, Amuwo, Odofin, Festac, Lagos. For more information or reservation, please call us on 08075787135 or 08099900601. You can also take advantage of our online ongoing promo at www.firstviewhotel.com to make your reservation and payment for your favorite room, which attracts a discount rate. Please note, rooms are reserved based on first come, first serve. First View Luxury Hotel, experience the home of comfort. Dey come o.